Ja. Og í Jesu navn, so koyra vit frá. Koyra frá aftur, byrja aftur, í Jesu navn. Vit hyggja eftir profetium, sum eru givin og útgingin um Jesus Krist, Guds Messias. Eg havi valt 28 burtur úr einari bók, sum eg eigi, har sum 332 profetiir standa skrásett. Fór ígjøgnum tað einaferð í 2008 ella 7 og gjørdi hetta her. Umleið 332 profetiir gingu út í Jesusi Kristi. Við hansara føðing, nummar eitt, lívi, tvey, krossfesting og deyða, trý, gravlegging, fýra, uppreisn, fimm, og himinsferð, seks. Tað, sum so bíðar, tað er hansara afturkoma, sjálvandi. So her, hatta deilist sundur í sjey flokkar. Vit plaga at siga, at Nýggja Testamentið og Gamla Testamentið er goymt og afturlatið. Nýggja Testamentið og Gamla Testamentið er goymt og afturlatið. Tað vil siga, hyggur tú bara upp á Gamla Testamentið, so sært tú ikki Nýggja. Men stendur tú í Nýggja, og stendur tú í tí Nýggja og kennir tað, og hyggur inn í Gamla, so sært tú tað Nýggja í tí Gamla. Tað er soleiðis, at hatta skal skiljast. Gamla Testamentið og Nýggja Testamentið er opinlýst, og tá speglar tað hvørt annað. Tá tú stendur í Nýggja Testamentið, tá er Gamla opinlýst í Nýggja, og tey spegla hvørt annað. Ja. Nummar eitt, hann skuldi vera av avkomi Abrahams. Tvey, av avkomi Ísaks, ikki Ísmaels. Trý, Messias skuldi koma av avkomi Jákups, ikki Esaus. Fýra, av avkomi Juda, akkurát Juda, eini av teimum 12 stammunum, sum komu av Jákupi. Nummar fimm, hann skuldi vera føddur í Betlehem. Seks, Immanuel skuldi vera føddur av eini jomfrú. Og Immanuel er ikki hansara navn, men tað er hansara tittul. Tí at eingilin kom til Mariu og segði, at hon skuldi kalla navn hansara Jesus. So tað er hansara navn. Immanuel er eitt av hansara nøvnum, kann man siga. Ikki hansara høvuðsnavn, men tað lýsir hansara funktión, ella tað lýsir tað, sum skuldi henda. Og Immanuel merkir Gud við okkum. Nummar sjey. Sonur Guds skuldi vera í Egyptalandi eitt skifti, tí út úr tí skuldi Gud Faðir kalla hann. Og tí flýggjaðu tey til Egyptalands. Og so kallaði Gud hann út úr Egyptalandi og heim aftur. Ja. Og tað er eisini profetiskt um Ísrael, at tey blivu send í trældóm til Egyptalands í 430 ár, ella hvat tað var, 490 ár. Og so kallaði Gud tey heim aftur. Átta. Tænasta Krists skuldi vera fyri tað mesta við Galileuvatnið og Jordans á. Níggju. Messias skuldi vera vrakaður av sínum egna fólki. 10. Messias skuldi koma av Ísais, til faðir Dávids, rót, og skuldi vera fyltur við allari fylling anda Guds. 11. Messias skuldi ríða sigursælur inn í Jerusalem á einum asnarfili. Tað gjørdi hann pálmasunnudag. Messias skuldi vera seldur fyri 30 stykkir av silvuri, til nummar 12. 13. Endin á blóðpeninginum var profeteraður, at blóðpengarnir skuldu vera kastaðir inn í templið. Og tað var tað, sum hendi. Tað stóð enntá profeterað hjá Sakarja 11:13. Og nummar 14. Messias skuldi vera ákærdur av lygivitnum. Og tað var hann. So koyra vit víðari til 15. Messias skuldi vera tigandi, meðan hann leið. Tigandi. Tað minnast vit, vit sum hava lisið evangeliini, at hann læt ikki upp munn sín. Pilatus undraðist. Hann svaraði ikki, hann forsvaraði seg ikki. Hann kundi gott havt sagt: "Ná, hatta passar ikki, du, du, du." Snakkað sum ein blandimaskina her, tú veist. Men tað gjørdi hann slett ikki. Hann opnaði ikki munn. Hann royndi slett ikki at forsvara seg. Teir høvdu logið um hann her, fleiri lygivitnir, tað sum tey søgdu kom slett ikki ásamt, og ditten og datten. Hann læt tey bara tvætla sítt býtta tvætl og drepa seg. Hann visti, at soleiðis átti tað at vera. Vit lesa í Jesaja 53,7: Hann var kúgaður, og hann var nýddur. Hann tó læt ikki upp munn sín. Hann er førdur sum eitt lamb til slátringina, og eins og ein seyður frammi fyri klipparum sínum er málleysur, soleiðis hann opnar ikki sín munn. Soleiðis hann opnar ikki sín munn. Og tað gekk út. Tú, undir deyða, ella undir deyðahóttan, altso, hann visti tað, at, veitst tú, hann skuldi krossfestast, pískast og krossfestast, og krossfesting var ringasti, ræðuligasti deyði, sum fanst. Tí tú píndist, fyri tað fyrsta vart tú stungin, og seymirnir fóru ígjøgnum handliðini, og har eru nervarnir hjá tær, og tú hekst soleiðis, at tú ikki fekst andað, og tú mátti spenna hetta her saman, so tú fekst luft inn í lunguni, og tá spenti tú við handliðunum, og tá fekst tú støt í hendurnar. So tað var tann ringasta, tann mest pínufulla líðingin. Vit lesa Matteus 26:59 til 60. Nú teir fremstu prestarnir og elstu og alt ráðið søktu rangan vitnisburð ímóti Jesusi, fyri at taka hann av lívi, men funnu einki. Ja, hóast mong følsk vitnir komu, tó funnu teir einki. Til síðst komu tvey følsk vitnir og søgdu: Hesin felagin segði: Eg eri mentur at oyðileggja tempul Guds og at byggja tað á trimum døgum. Og høvuðspresturin reistist og segði við hann: Svarar tú einki? Hvat er tað, sum hesi vitna ímóti tær? Men Jesus helt friði sínum. Hann helt seg í frið, tað vil siga, hann tosaði einki. Og høvuðspresturin tók til orða og segði við hann: Eg svørji teg við hin livandi Gud, at tú sigi okkum, hvørt tú verið Kristus, sonur Guds. Men sært tú, hann sigur bara lítið. Hann sigur bara, í vers 64, og hann sigur við hann: Tú hevur sagt. Hóast hetta, eg sigi tykkum. Altso, hann svarar ikki aftur til spurningin, hann profeterar bara. Hereftir skulu tit síggja Menniskjusonin sitandi við høgru hond kraftar og komandi í skýggjum himins. Ja. Tað er tað einasta, hann sigur eigentliga. Tá skræddi høvuðspresturin klæðir síni, sigandi: Hvat, hann hevur talað gudsspottan. Hvønn víðari tørv hava vit á vitnum? Sí, nú hava tit hoyrt hansara gudsspottan. Hvat halda tit? Teir svaraðu og søgdu: Hann er sekur til deyða. Tá spýttu teir í andlit hansara og bardu hann, og aðrir slógu hann við lógvum sínum, sigandi: Profetera at okkum, tú Kristus, hvør er hann, ið sló teg? Sært tú? Hann forsvarar seg ikki. Hann sigur, hann profeterar, hvat skuldi henda hereftir. Ja. Halleluja. Ja. Vit fara víðari til nummar 16. Messias skuldi vera syndoffur fyri okkara syndir. Tað er aftur til Jesaja 53, har sum vit vóru. Jesaja 53. Og vers 7. Ja. Nei, 4 til 6, umskylda. Jesaja 53, 4 til 6. Vissuliga, hann hevur borið okkara harmir og borið okkara sorgir. Vit tó mettu hann bardan, slitnan av Gudi og nýddan. Men hann var særdur fyri okkara misbrot. Hann var knústur fyri okkara misgerðir. Æðingin til okkara frið var uppi á honum, og við hansara fleingjum vit eru grøddir. Allir vit, sum seyðir eru farnir til stroks, vit hava vent hvør og ein til sín egna veg, og Harrin hevur lagt á hann misgerðina hjá okkum øllum. Hann er syndaberarin. Hann ber okkara synd. Og soleiðis bleiv hann introduseraður, lýstur, tá ið hann steig fram og skuldi verða doyptur av Jóhannesi í Jóhannes 1, 29, síða 124. Tann næsta dagin sær Jóhannes Jesus komandi at sær og sigur: "Sí Guds lamb, sum tekur burtur synd heimsins. Guds lambi verður hann kallaður har. Og úti í Opinberingini verður hann eisini kallaður lambið. Altso, Jesus stígur fram, hann hevði bara verið ein friðarligur, vit siga ofta, at hann hevði verið træsmiður, tí pápi hansara var tað. Vit vita ikki, hvat hann gjørdi, men hann hevur fyrireikað seg. Sjálvandi hevur hann hjálpt pápa sínum, men tá hann stígur fram, so verður hann lýstur sum Guds lamb, sum tekur burt synd heimsins. Og tað vitnar aftur til Gamla Testamentið, til tey lombini, sum blivu slaktaði eina ferð um árið og faktiskt hvønn dag. Eina ferð um árið eitt lýtaleyst lamb, sum høvuðspresturin fór inn í tað allarheiligasta við blóðinum av, og skuldi hella tað út á náðistólin inn í tað allarheiligasta plássinum. Tað er tað, sum Jesus gjørdi. Hann er Guds offurlamb. Hann gav seg sjálvan, hansara blóð bleiv ofrað har á Golgata krossi, og tað bleiv so borið upp inn í himin, inn í tað heiligasta plássið í himni, og úthelt har á náðistólin frammi fyri Gudi. Soleiðis vann hann okkum æviga loysn, sum Hebrearabrævið sigur. Hann tók burtur mína synd. Hann hevur eisini borið tína synd, men viss tú vrakar tað, so hongur hon yvir tær. Men hann hevur borið hana. Kemur tú til hansara og biður hann frelsa teg, so koyrir hann teg ikki burt. Hann koyrir ongan burt. Hann stoytir ongan frá sær. Aldrin. Hann sigur tað sjálvur í Jóhannes 6. Ella er tað 7? Nei, tað er 6,37, eg tvætli. Jóhannes 6,37: Alt, sum Faðirin gevur mær, skal koma til mín, og hann, sum kemur til mín, vil eg á ongan vís kasta út. Ongan vís. Vilt tú, tráar tú at verða frelstur, tráar tú at møta Jesusi, vilt tú søkja hann, og tú ákallar hansara navn, so svarar hann tær. Hann koyrir teg ikki frá sær. Hann sigur ikki: "Tú ert for ringur." Hann sigur ikki: "Eg havi ikki valt teg út. Eg skoyti ikki um teg." Nei. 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 Jesus vil frelsa ein og hvønn. Jóhannes 3,16 sigur: "Tí so elskaði Gud heimin, at hann gav sín eingitna son til tess, at hvør sum helst, ið trýr á hann, skuldi ikki glatast, men hava ævigtvarandi lív." Hvør sum helst. Tað er eisini tú, tað er eg, tað er ein og hvør, sum trýr á hann, skal ikki glatast, men hava ævigtvarandi lív. Nakað annað er tað, at Gud kennir endan frá byrjanini. Gud veit, hvørji fara at verða frelst, men tað er upp til tín. Tað er upp til tín. Og kennir tú teg dripnan, so er tað tí, at Guds andi kallar teg. Tí at Jesus sigur, at eingin kann koma til mín, uttan Faðirin dregur hann. So byrjar tú at kenna teg vaktan, andaliga, dripnan, so er tað tí, at Guds andi arbeiðir upp á teg. Og hann ynskir ongan syndarans deyð, men at øll skulu venda um, fyri at tey mugu liva. Hann ynskir ongan syndarans deyð. Gud ynskir ongan syndarans deyð. Ongan. Er tað ikki gott? Tað er virkuliga gott. Ja. Tað er seinna Pætur 3,9. Harrin er ikki seinførur viðvíkjandi síni fyrijáttan, sum summir menn telja seinføri, men er langmóðigur mótvegis okkum, ikki villigur, at nakar skuldi glatast, men at øll skuldu komið til umvendingar. Øll. Øll. Halleluja. Takk og lov. Ja. Ja, ná, men Messias skuldi vera syndaoffur fyri okkara syndir, ja. Tað hava vit lisið, vit hava lisið Jesaja. Nú skulu vit lesa Matteus 8. Matteus 8, man ger eitt lítið síðuspring, soleiðis nær, altso, í hesum her, tað er soleiðis nær at, so sum andin leiðir, síðuspring, tú veitst, hvat eg meini við. Tað er tað, man hoppar til okkurt annað. Ja, ikki ótrúgvur, nei, aldrin. Ikki talingur um. Matteus, tað vil siga, at eg kundi ikki verið ótrúgvur annað enn móti Jesusi. Tað er honum, eg hoyri til. Matteus 8, 16 til 17. Tá ið kvøldið var komið, førdu tey til hansara mong, sum vóru heltikin við djevlum, og hann kastaði út andarnar við orði sínum og grøddi øll, sum vóru sjúk, at tað mátti verða uppfylt, sum var talað við Esaiasi profeti, sigandi: Sjálvur hann tók veikleikar várar og bar okkara sjúkdómar. Sjálvt um hatta bara umfatar sjúkdómar her, so tá vit lesa tað, sum hatta siterar, tað er Jesaja 53, 4 til 6, so síggja vit, at í tí eru eisini misbrot og misgerðir og syndir og grøðing eisini. Tí tí vita vit tað, at hetta er ein uppfylling av tí. Ja. Hann bar, hann var syndoffur, hann bar okkara syndir. Takk og lov. So fara vit víðari til nummar 17. Hin líðandi Messias skuldi vera roknaður sum ein annar misgerðarmaður. Hugsa tær til. Hann roknaður sum misgerðarmaður. Syndafríur var hann, er hann. Hann er Gud, hann kundi ikki synda, hann syndaði ikki eina ferð. Men tey roknaðu hann sum tað. Tað er aftur Jesaja 53. Nú bara hava fingurin her til vers 11 til 12. Hann skal síggja av strevunum hjá síni sál og skal vera mettaður. Við sínum kunnleika skal mín rættvísi tænari rættvísgera mangar, tí at hann skal bera teirra syndir. Við sínum kunnleika. Sært, vit tosa ofta um Guds kunnleika. Tað er, at vit fáa, Gud gevur okkum sín kunnleika um øll ting úr sínum orði. Tað er kunnleikan um okkara synd. Tað er kunnleikan um tað, vit hava syndað. Tað er eigentliga syndserkennelse og at vit koma til kunnleika um sannleikan. Tað er tað, sum býr í tí. Við sínum kunnleika skal mín rættvísi tænari rættvísgera mangar. Tað er eisini, tá evangeliið verður prædikað. Men so eisini víðari, at tey, sum taka ímóti, at tey verða upplærd og soleiðis varðveitt og styrkt. Tí at hann skal bera teirra syndir. Vers 12. Tí vil eg skifta honum ein skamt við hinum miklu, og hann skal skifta herfeingin við hinum sterku, av tí at hann hevur helt út sína sál at deyða. Og hann var upptaldur við brotsmonnunum. Upptaldur, numbered. Hann var upptaldur við brotsmonnunum. Og hann bar syndina hjá mongum og gekk í forbøn fyri brotsmonnunum. Takk og lov. So fara vit til Markus 15. Nógv blaðing. Men tað er viktigt, at vit trúgvandi ikki ræðast at blaða í okkara bíbil. Vit eru trenað í tí, og tað er bara rutina, altso. Matteus, nei, Markus 15, 25 til 28. Og tað var hin triði tímin, og teir krossfestu hann. Markus 15, 25 til 28, ja. Og yvirskriftin av hansara skuldseting stóð skrivað uppi yvir: Kongur Jødanna. Og við honum krossfesta teir tveir ránsmenn, tann eina við hans høgru hond og hin við hansara vinstru. Og skriftin var uppfylt, sum sigur: Og hann var taldur við misgerðarmonnunum. Hann hongur har millum tveir ránsmenn, annar var ein mordari. Har hongur Jesus mitt ímillum teir, syndafríur, og tit minnast, hvat hendi her beint, at teir, annar fer at spotta, og hin sigur: Ræðist tú ikki? Veitst tú ikki, at hetta er ein syndafríur maður? Vit hanga her, fáa straffina fyri tað, sum vit hava gjørt. Hesin hevur einki rangt gjørt. Og so sigur hann við Jesus: Harri, minst til mín, tá tú kemur í ríki títt. Tá er tað, Jesus sigur við hann: Sanniliga sigi eg tær, í dag skalt tú vera við mær í paradísi. Teir doyðu so tann dagin, og hann fór við Jesusi niður til paradís. Hann fór ikki til helvitis, hann fór í paradís, til har sum sálirnar vóru í varðveitslu. Og so tá Jesus reis upp aftur, tá tók hann tey rættvísu upp við sær, og tey grøvirnar opnaðust uttan fyri Jerusalem. Mong av teimum heilagu sýndu seg í Jerusalem, og so tók Jesus tey við upp til himmals, tá hann fór upp. Tað stendur í Efesusbrævinum 4. Tú kanst lesa tað. Takk og lov. Vit fara víðari til nummar 18. Messias skuldi við deyða sín biðja fyri misgerðarmonnunum. Biðja fyri misgerðarmonnunum. Oj, oj, eg kenni góðan frelsara. Hann biður fyri misgerðarmonnunum á krossinum við deyða sín. Halleluja. Hann bað fyri teimum, sum drópu seg. Jesaja 53, vers 12. Tað var endin av versinum her. Og gekk í forbøn fyri brotsmonnunum. Altso, hvør annar hevur gjørt tað? Hvør annar hevur gjørt tað? Jú, Stefan. Hvør annar í skriftini gjørdi tað? Jesus og Stefan. Jesus gjørdi tað. Vit fara til Lukas. Lukas 23, 39 til 43. Lukas 23, 39 til 43. Og ein av illgerðarmonnunum, sum vóru hongdir, deildu eftir honum, sigandi: Um tú veruliga ert Kristus, frels teg sjálvan og okkum. Men svarandi hartaði hin hann, sigandi: Óttast tú ikki Gud, við tað at tú ert í tí somu fordømingini? Og vit víst rættvísligani, tí at vit fáa rætta endurgjaldið fyri okkara gerðir, men hesin maðurin hevur einki órætt gjørt. Og hann segði við Jesus: Harri, minst til mín, tá tú kemur inn í kongadømi títt. Og Jesus segði við hann: Sanniliga sigi eg tær, í dag skalt tú vera við mær í paradís. Halleluja. Takk og lov. Nummar 19. Hendur og føtur Messiasar skuldu vera gatað. Og líka nevna at eg skrivi gatað. So eg hugsi, eitur ikki at vera gataðar, ja, so er tað hendurnar. Eitur ikki at vera gataðir, ja, so er tað føturnir. Hendurnar tær og føturnir teir. So at tá ið tað er hendurnar tær, hondin hon og fóturin hann, ja, so er tað ein pluralitetur har, og so er tað tey. Ja, men tey, ja, men er tað tey, so er tað tey verða gatað. So tí er tað tað. Gatað merkir altso gjøgnumstungin. Gjøgnumstungin. At gata, og eitt gat er eitt hol. To pierce, tað er at gata. So at í føroysku King James er onkur nýíri. Tað mást tú bara læra teg. Tað er so fult føri fyri. Tú ert ikki so dummur, sum tú heldur vera. Yvirhøvur ikki. Matteus 22, 15 til 17. Matteus 22, 15 til 17. Mín styrki er tornað upp líka sum eitt pottabrot, og mín tunga krøkist til kjálkar mínar, og tú hevur ført meg inn í deyðans dusm, dusm til støv. Tað er tað sama sum dust, men hatta er eitt gott orð. Eg kundi ikki lata vera við at skriva tað. Tí at hundar hava umringað meg, hundar, tað eru so rómversku hermenninir, sum her, hann, og so kalla teir hundar, hava umringað meg, savnaður hinna vondu hava innilokað meg. Teir gataðu mínar hendur og mínar føtur. Tað hendi, tá Jesus doyði á krossinum. Hann bleiv smíðaður tvørtur ígjøgnum. Teir smíðaðu gjøgnum hansara hendur og hansara føtur. Gataðu hann. Ja. So fara vit til Johannes 19. Johannes 19, 28 til 30. Johannes 19, 28 til 30. Á síðu 155. Eftir hetta, Jesus, vitandi at øll ting vóru nú fullførd, at skriftin mátti vera uppfylt, sigur: Meg tystir. Ja. Nú, har var sett eitt ílat, fult av ediki. Ná, hvar, eg lesi forkert her, ja. Johannes 20, eg havi siterað eitt annað vers, umskylda meg. Johannes 20, 24 til 28. Johannes 20, 24 til 28, ja, ja. Men Tummas, ein av teimum 12, kallaður Didymos, var ikki hjá teimum, tá Jesus kom. Hinir lærisveinarnir tí søgdu við hann: Vit hava sæð Harran. Men hann segði við teir: Uttan eg skal síggja í hansara hondum merki av naglunum, og seti mín fingur inn í merkið av naglunum, og trýsti mína hond inn í hansara síðu, vil eg ikki trúgva. Og eftir átta dagar vóru hansara lærisveinar aftur innanfyri, og Tummas við teimum. Tá kom Jesus, dyrnar verandi lokaðar, og stóð í miðjuni og segði: Friður veri at tykkum. Tá sigur hann til Tummasar: Rætt higar fingur tín og skoða hendur mínar, og rætt higar hond tína, og trýst hana inn í síðu mína, og ver ikki trútómur, men trúgvandi. Sært tú, í sínum upprisna likami hevur Jesus enn hol har, sum kunnu síggjast, og hann sigur við Tummas, at hann sigur: Skoða hendur mínar og rætt higar hond tína og trýst hana inn í síðu mína. Holið, altso, hann kundi trýsta fingurin inn í holið í síðu hansara. Eg havi sæð onkur málaríir av tí, at Jesus, hann vísir Tummasi, og Tummas stingur fingurin inn í sárið har. Openbart var tað ikki fult saman, altso, samanvaksið. Ja. Ja. Halleluja, hann hevur hol í sínum hondum og sínum fótum og sínari síðu, tí hann var stungin við einum spjóti. Ja. Eg veit ikki, um eg skal siga takk og lov, halleluja til tað, men tí at tað er so ræðuligt, men tað var fyri okkum, altso. Tað var fyri okkum. Tað var, altso, jú, takk og lov, takk Jesus fyri at tú gjørdi tað fyri okkum. Altso, sjálvandi. Sjálvandi sigur mann takk og lov fyri tað. Ja. Vit fara víðari til 20. Halleluja. Takk og lov. Tað er Sálmur 22, 7 til 9. Her er lukkað aftur, eg má aftur blaða upp aftur. Sálmur 22, 7 til 9. Er ikki tað? Jú. 22, 7 til 9. Ja. Og tað er, Messias skuldi vera spottaður og háðaður av fólkinum á krossinum, ja. Ja. Allir teir, sum síggja meg, laga meg í háð. Teir skjóta út vørrina. At skjóta út vørrina, tað er at gálva. Teir rista høvdið, sigandi: Hann leit á Harran, at hann vildi bjarga honum. Lat hann bjarga honum við tað, at hann fragdaðist í honum. Legg merki til, hvussu orðarætt handan siteringin her er, skrivað av Dávidi 1000 ár fyri Krist. Her komu fólk gangandi fram við krossinum hjá Jesusi og søgdu júst hasi orðini: Hann leit á Harran, at hann vildi bjarga honum. Lat hann bjarga honum. Hasi orðini blivu søgd. Vit fara nú til Matteus 27. Matteus 27, 39 til 42. Ja. Og teir, sum komu fram við, skeldaðu hann út, vaggandi høvdum sínum. Tað stóð her. Teir ristu høvdið, hesi her vagga høvdið, og sigandi: Tú, sum oyðir templið og byggir tað á trimum døgum, frels teg sjálvan. Um tú verður sonur Guds, kom niður frá krossinum. Somuleiðis eisini teir fremstu prestarnir, spottandi hann, við teimum skriftlærdu og elstu, søgdu: Hann frelsti onnur, seg sjálvan kann hann ikki frelsa. Um hann verður kongur Ísraels, lat hann koma niður frá krossinum, og vit vilja trúgva honum. Hoyrdu ikki, hvussu nógv hatta líkist akkurát spottinum, sum Dávid profeteraði? Ikki hava hesir menninir hugsað um tað, at teir uppfyltu Guds profeti, tá teir gjørdu hatta her. So orðarætt. Takk og lov. So fara vit víðari til 21. Dávid profeterar, at ávís væska skuldi vera boðin Messiasi á krossinum. Tað síggja vit í Sálmi 69. 69, 20 til 22. Ja. Sálmur 69, 20 til 22. Háð hevur brotið mítt hjarta. Eg eri fullur av tyngd. Tað var Jesus. Hann var tað. Minnast tit út í Getsemane, hann sveittaði blóð. Læknarnir siga tað, at tá tú sveittar blóð, tað er av so ringum pressi og stressi, og sum regul er tað bókstavliga tað, at hjartað er farið at bila. Tað er komið hol í hjartað. Eitt ella annað har, at hjartað er farið at bløða, altso, tú veitst, bókstavliga sæð. Og tá fer mann at sveitta blóð. Og eg eri fullur av tyngd. Og eg leitaði eftir onkrum at hava várkunn, men har var eingin. Og eftir uggarum, men eg fann ongan. So stendur tað: Teir góvu mær eisini gall til mat mín, og í mínum tosta teir góvu mær edik at drekka. Sært tú? Lat teirra borð eisini gerast ein snerra frammi fyri teimum, og tað, sum skuldi havt verið til teirra vælferð, lat tað gerast ein fella. Hatta behøvist ikki at vera við, men hatta stóð so skrivað her. So fara vit at lesa uppfyllingina av hesum her. Tað er í Jóhannes 19, 28 til 30. Jóhannes 19, 28 til 30. Eftir hetta, Jesus, vitandi at øll ting vóru nú fullførd, at skriftin mátti vera uppfylt, sigur: Meg tystir. Nú, har var sett eitt ílat, fult av ediki, og teir fyltu ein svamp við ediki, og settu hann upp á ísopp, og settu hann til munn hansara. Tá ið Jesus tí hevði tikið við edikinum, segði hann: Tað er fullgjørt. Og hann boygdi sítt høvur og gav upp andan. Halleluja. Hann fekk edik at drekka á krossinum, júst sum tað stóð profeterað í Sálmi 69. Teir góvu mær, og í mínum tosta, teir góvu mær edik at drekka. Hvør gevur hvørjum edik at drekka? Tað er so langt úti. Men tað gjørdu teir her, næstan sum í spotti. Eingin drekkur edik, hann sløkkir ikki tostan. Edikur er beiskur og vemmiligur. Ja. Soleiðis at vit fara víðari til 22. Sakaria profeterar, at Messias skuldi verða stungin í síðuna við einum spjóti. Sakaria profeterar tað. Ja. Veldu teir tað. Sakaria 12:10. Ja. Sakaria 12:10. Og eg vil hella upp á hús Dávids og upp á íbúgvar Jerusalems náðar- og umbøningarandan, og teir skulu hyggja upp á meg, sum teir hava gatað, og teir skulu harma hann, og teir skulu harma um hann, eins og ein harmar yvir hans einasta son, og skulu vera í beiskleika yvir hann, eins og ein, sum er í beiskleika yvir hansara fyrstafødda. Ja, teir skulu hyggja upp á meg, sum teir hava gatað, whom they have pierced. Sært tú? Her stendur tað í eintali. Í Sálma 22, her stóð, teir hava gatað mínar hendur og føtur. So tað er tað. Men teir skulu hyggja upp á meg, sum teir hava gatað. Tað er líka sum í eintali, bara gatað. Tí kann hatta so væl og av røttum umboða tað, at hann var stungin í síðuna. Ja. Og so fara vit til Jóhannes 19 aftur. Her sum hetta skriftorðið verður uppfylt. Jóhannes 19, 34 til 37. Ja. Men ein av hermonnunum við einum spjóti gataði hansara síðu, og við tað sama kom tað út blóð og vatn. Og hann, sum sá tað, gav frágreiðing. Og hansara frágreiðing er sonn. Og hann veit, at hann sigur satt, at tit mega trúgva. So stendur tað: Tí at hesi ting vóru gjørd, fyri at skriftin skuldi verða uppfylt: Eitt bein hjá honum skal ei verða brotið. Og aftur sigur eitt annað skriftstað: Teir skulu hyggja á hann, sum teir gataðu. Og hatta er tað skriftstaðið, sum her stendur í 37, tað er Sakaria 12:10. So hatta var ein uppfylling av tí. Hatta var beinleiðis uppfylling av tí. Ja, takk og lov. 23. Hermenninir skuldu kasta lut um klæðir hansara. Hermenninir skuldu kasta lut um klæðir hansara. Tað síggja vit í Sálmi 22:19. Sálmi 22, vers 19. 18. Teir skifta míni klæðir sín á millum og kasta lutir upp á mín kappa. So hatta er 18. Ja. Teir skifta míni klæðir sín á millum og kasta lutir upp á mín kappa. Sært tú, Guds orð er Guds orð. Hetta er Guds orð, tað sum Dávid fekk av heilaga andanum, tað er Guds orð. Lat ongan koma og siga tær nakað annað. Og nú havi eg hug at sitera, nú havi eg hug at sitera seinna Pætur 1:21. Seinna Pætur 1:21. Tí at profetiið kom ikki í gamlari tíð við vilja mans, men heilagir menn Guds talaðu, sum teir vóru drivnir av Halgaandanum. Profetiið kom ikki, hetta er profetiið, vit lesa í kvøld, tað kom ikki við vilja mans. Teir sótu ikki og stardu niður í eina glaskrukku. Teir brúktu ikki stoffir og blivu high og fóru eina tripp og sóu ting. Nei, teir vóru gudligir menn, heilagir menn, sum fylgdu Gudi. Gud hevði valt teir út, og Gud vísti teimum ting, og hesi tingini handla um hansara ríki. Tey handla um hansara Messias, sum skuldi koma, fyrst at doyggja fyri okkara syndir, men so skal hann koma aftur. Og Skriftin kallar hann hin kongurin, sum skal ráða í Jerusalem. Og Jerusalem verður kallað staður hins mikla kongs, og tann kongurin er Jesus, og í túsundáraríkinum kemur hann at sita har og ráða yvir allari jørðini í 1000 ár, og eg og tú, vit frelstu, saman við honum, vit upprisnu, takk og lov. Ja, tað verður stórt. Tað verður deiligt. Ja, profetiir komu ikki í gamlari tíð við vilja mans, men heilagir menn Guds talaðu, sum teir vóru drivnir av Heilaga Andanum. Halleluja. Ja. So fara vit til Matteus 27. At lesa, hvar hetta gekk upp, at hermenninir kastaðu lut um klæðir hansara. Matteus 27, 35 til 36. Ja. Og teir krossfestu hann og skiftu klæðir hansara sundur, kastandi lutir. Teir kastaðu lutir um hvat hvør skuldi fáa, tú veist tað. Kastaðu lutir. At tað mátti vera uppfylt, sum var talað við profetinum: Teir skiftu míni klæðir sundur sín á millum, og um mín kappa teir kastaðu lutir. Ja. Um mín kappa teir kastaðu lutir. Ja. Til tað. 36 behøvir ikki at vera við her. Krossa tað. Halleluja. So fara vit víðari til 24. Einki bein skuldi vera brotið í honum. Og her er tað, sum viss vit lósu Jóhannes 1:29, at Jesus er Guds lamb. Nú fara vit til tað fyrsta lambið, sum bleiv ofrað fyri synd og fyri verju, at tey, sum ikki høvdu tað blóðið áslett á sínar durastavir, tey blivu týnd, tey blivu dripin av Harrans eingli. Men tey, sum høvdu tað, tey blivu spard. Tey blivu spard. Hevur tú Jesu blóð smurt á tínar hjartatalvur í kvøld, so ert tú ein av hansara, so verður tú spardur, tá hann kemur aftur. Halleluja. Og ikki dømdur. Hann bleiv dømdur í títt rúms stað. Hann bleiv dømdur fyri teg. Exodus 12:46. Ja. Her stendur tað um páskalambið soleiðis: Í einum húsi skal tað verða etið. Tú skalt ikki bera fram nakað av kjøtinum út úr húsinum. Ei heldur skulu tit bróta eitt bein har hjá. Einki bein mátti brótast í páskalambinum. Og bleiv nakað bein brotið hjá Jesusi? Tað bleiv tað ikki. Tað var vanligt, at teir brutu leggirnar. Men Jesus doyði, áðrenn teir kundu bróta hansara leggir. Tí bleiv einki bein brotið hjá honum. Kom nú til Jóhannes 19. Jóhannes 19, 34 til 37. Ja. Er tað her? Nei, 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 nú tvætli eg. Jóhannes 19, 31. 31 og 33 og 36. Ja. Jóhannes 19:31. Jødarnir tess vegna, av tí at tilreiðingin var, fyri at likamini skuldu ikki verða verandi uppi á krossinum á sabbatsdegnum, tí at tann sabbaturin var ein høgur dagur, bønaðu Pilatus, at teirra leggir máttu verða brotnir, og at teir máttu verða tiknir niður, nei, tiknir burtur. So fara vit til 33. Men tá teir komu til Jesu og sóu, at hann var deyður longu, brutu teir ikki leggir hansara. 36. Tí at hesi ting vóru gjørd, fyri at skriftin skuldi verða uppfylt: Eitt bein hjá honum skal ei verða brotið. Ja, hetta hendi. Jesus doyði, áðrenn teir kundu bróta leggir, men teir brutu leggirnar hjá øðrum. Hinir báðir hava fingið sínar leggir brotnar. Fyri at teir skuldu doyggja, fyri at teir skuldu doyggja, tí at tað var ein høgur dagur, teir vildu ikki lata teir hanga har inn í høgtíðina. So brutu teir leggirnar, fyri at ikki skuldu anda, fyri at skuldu doyggja skjótari. Men Jesus var longu deyður. Tí var einki bein brotið í honum. Halleluja. Ja. Og vit kunnu lesa Sálm 34, 20 til 21 eisini. Har er eisini profeti um tað. 34, 20 til 21. Sálmur 34, 20 til 21. Hann varðar øll hansara bein, ikki eitt av teimum verður brotið. Ilt skal vega tann vonda, og teir, sum hata hin rættvísa, skulu verða oydnir. Ja. Ella frá 19: Mangar eru nívdir hins rættvísa, men Harrin bjargar honum út úr teimum øllum. Hann varðar øll hansara bein, ikki eitt av teimum verður brotið. Tann rættvísi er sjálvandi Jesus. Hann varðar øll hansara bein. Takk og lov. So koma vit til punkt 25. Messias skuldi verða jarðaður, ikki í síni egnu grøv, men í grøv hjá ríkum manni. Tá fara vit til Jesaja 53 aftur. Takk fyri Jesaja 53. Og Sálm 22. Og Exodus 12. Og alt har ímillum. Ja. 53,9. Jesaja 53,9. Hann var tikin frá fongsli og frá dómi, og hvør skal kunngera ætt hans? Tí at hann var skorin av úr landi teirra livandi, fyri brot fólks míns var hann sligin. Hatta var 8. Nú er tað 9. Og hann reiddi sína grøv við teimum vondu, og við tí ríka í deyða sínum. Tí at hann hevði ongan harðskap gjørt, ei heldur var nakað svik í hansara munni. Sært tú, hann reiddi sína grøv við teimum vondu, og við tí ríka í deyða sínum. Við tí ríka í deyða sínum. Hatta sipar til, vit síggja, hvat hendi. Hann fekk gravhýsi hjá einum ríkmanni. Hygg. Ja. Tað er Matteus 27, 57 til 60. Matteus 27, 57 til 60. Ja. Tá ið kvøldið var komið, kom ein ríkur maður, ein ríkur maður úr Arimateu, nevndur Jósef, sum eisini sjálvur var lærisveinur Jesu. Hann fór til Pilatusar og biddaði likamið av Jesusi. Tá skipaði Pilatus likamið at verða latið. Og tá Jósef hevði tikið likamið, sveipaði hann tað í eitt reint línklæði og legði tað í sína egnu nýggju grøv, sum hann hevði høgt út inn í klettin, og hann rullaði ein stóran stein til dyrnar á gravhýsinum og fór avstað. So hann fekk grøvina hjá einum ríkmanni. Sært tú? Ja. Men hann doyði millum tveir ránsmenn. Soleiðis var tað har uppfylt. Takk og lov. Vit fara víðari til punkt 26. Dávid profeteraði um uppreisn Messiasar. Hann profeteraði uppreisn Messiasar. Sálmur 16. Sálmur 16, 8 til 10. Sálmur 16, 8 til 10. Eg havi sett Harran altíð frammi fyri mær, av tí at hann er við mína høgru hond, skal eg ikki verða vikaður. Tí er mítt hjarta glatt og mín dýrd fegnast, mítt kjøt eisini skal hvíla í vón. Tí at tú vilt ikki eftirlata mína sál í helviti, ei heldur vilt tú loyva hinum heilaga tínum at síggja rot. Jesus var ikki eftirlatin, men hann var uppreistur. Tú vilt ikki eftirlata mína sál í helviti, ei heldur vilt tú loyva hinum heilaga tínum at síggja rot. Halleluja. Ja. So lesa vit Matteus 28. Tað er nógvur lesnaður, tað skaðar okkum ikki eitt einasta petti. Matteus 28, 1 til 10. Og tá ið hann hevði kallað til sín, nei, 28. Eg las 10, kapittul 10. Matteus 28, 1 til 10, ja. Við endan á sabbatinum, sum tað tók at lýsna ímóti hinum fyrsta degi vikunnar, komu Maria Magdalena og hin Maria at síggja gravhýsið. Og sí, tað var ein mikil jarðskjálvti, tí at eingil Harrans steig niður frá himni og kom og rullaði til bakar steinin frá dyrnum og settist upp á hann. Ásjón hansara var lík snarljósi, og hansara klædnaður hvítur sum snjó. Og av ótta fyri honum skulvu vaktarmenninir og vóru eins og deyðir menn. Og eingilin tók til orða og segði við kvinnurnar: Óttist ikki tit, tí at eg veit, at tit søkja Jesus, sum var krossfestur. Hann er ikki her, tí at hann er upprisin, sum hann segði. Komið, síggið staðið, har Harrin lá. Og farið skundisligani og sigið hansara lærisveinum, at hann er risin frá teimum deyðu, og sí, hann fer undan tykkum inn í Galileu, har skulu tit síggja hann, sí, eg havi sagt tykkum. Og tær fóru av stað skundisligani frá gravhýsinum við ótta og miklari frøði, og runnu at bera hansara lærisveinum orð. Og sum tær fóru at siga lærisveinum hansara, sí, Jesus møtti teimum, sigandi: Heilar og sælar allar. Og tær komu og hildu honum við føturnar og tilbóðu hann. Tá segði Jesus við tær: Verið ikki ræddar, farið og sigið brøðrum mínum, at teir fari inn í Galileu, og har skulu teir síggja meg. Halleluja. Jesus reis upp, so sanniliga reis hann upp. So sanniliga reis hann upp. Og hvis hann ikki var risin upp, so var okkara kristintrúgv einki verd, so høvdu vit ein deyðan frelsara, og so endaði okkara lív, tá vit doyðu, so var tað tað, slutt, prutt, ferdigt, einki meir. Men tað er, hann er upprisin, og vit skulu rísa upp. Og hann er risin upp til okkara rættvísgering, sigur Rómarbrævið 4:25. Men lat okkum líka nú hyggja eftir fyrra Korint 15. Fyrra Korint 15, vers 14. Tað er síða 238. Ja, frá 13. Og um tað verði eingin uppreisn av teimum deyðu, tá er Kristus ikki risin. Hvis tað ikki finst nøkur uppreisn yvirhøvur, so er Kristus ikki risin. Og um Kristus verði ikki risin, tá er okkara prædikan fáfongd, og tykkara trúgv er eisini fáfongd. Ja. So sigur hann víðari: Ja, og vit eru funnir falsk vitnir um Gud, av tí vit hava vitnað um Gud, at hann reisti upp Krist, hvønn hann reisti ikki upp, um so verði, at hinir deyðu rísi ei. Tí at um hinir deyðu rísi ei, tá er ikki Kristus reistur. Og so sigur hann: Og um Kristus verður ikki reistur, tá er trúgv tykkara fáfongd, tit eru enn í syndum tykkara. Sært tú, hvis Kristus ikki var reistur upp, ja, so vóru vit enn í syndum okkara. Hann sigur hatta her. Og hvis vit skilja hatta betri við at lesa Rómverjabrævið 4, Rómverjabrævið 4, 24 og 25. Róm 4, 24 og 25. Tað er á síðu 209. Men fyri okkum eisini, til hvørja tað skal verða tilroknað, um vit trúgva á hann, sum reisti upp Jesus, um vit trúgva á hann, sum reisti upp Jesus, Harra okkara, frá teimum deyðu. So stendur tað: Sum var givin upp fyri okkara misgerðir, tað hava vit lisið í kvøld, hann var givin upp fyri okkara misgerðir, og var reistur aftur fyri okkara rættvísgering. Hann var givin upp, hann doyði fyri okkara syndir sum eitt offur, men hansara uppreisn hevur tað við sær, at vit verða rættvísgjørd. Tí vit eru plantað í honum, hann, Gud reisti hann upp, og líka víst sum Gud reisti hann upp, líka víst skulu vit verða reist upp, tá ið vit eru plantað í honum. Í dópinum. Halleluja. Vit sum eru frelst, vit sum eru døypt til Harrans Jesu Krists, vit verða reist upp. Halleluja. Ja. Og rykt upp, tá hann kemur, hvis vit ikki eru deyð tá. Tað vænti eg meg faktiskt vera. Rykt hann upp, ikki doyggja áðrenn hann kemur, tí eg vænti hann skjótt. Vit liva í síðstu tíð. Vit síggja tað, tíðarteknini eru um okkum allastaðni. Ja. Ja, so fara vit til 27. Punkt 27, profeti 27. Dávid sigur eisini, 1000 ár fyri fram, at Messias skuldi verða lyftur upp inn í himin. Lyftur upp inn í himin. Snedigur máti at snakka uppá, eh? Men hatta er tað, hann var. Hann lyftur upp, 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 og so inn í himin. Ja. Sálmur 68. Sálmur 68, 18 til 19. Ja. Ja. Frá 17. Guds hervagnar eru 20.000, enntá túsundir av einglum. Harrin er teirra millum, sum á Sinai, í tí heilaga plássinum. Tú hevur uppstigið til hæddar. Tú hevur leitt fangaskap til fanga. Tað er tað, sum snakkað um í áðni, tey, sum vóru fangaði niðri í paradís. Har sum hin fangin, nei, hin ránsmaðurin fór við Jesusi, sum bað Jesus minnast til sín. Tú hevur tikið við gávum til manna, ja, til hinna uppreisnarsomu eisini, at Harrin Gud mátti búgva teirra millum. Halleluja. Tú hevur uppstigið til hæddar. Uppstigið til hæddar. Ja, thou hast ascended up on high. Halleluja. Og leitt fangaskap til fanga. Takk og lov. Ja. Uppreisn Messiasar, tað er tað, sum hatta er. Ja. Og tað er tað, sum vit akkurát hava lisið. Nú, hann skuldi lyftur upp í himin, ja, nemliga, ja, ja. Nú skulu vit lesa Lukas 24. Ja. Eg eri eitt sindur forvirraður í hesum her. Viðhvørt fari eg aftur til tað fyrra, og so fylgi ikki við, hvar eg komi til. Eg eri so spentur. Men jú, jú, eg fangi tað til síðst. Bíða nú. Eg haldi, eg havi fangað tað, eg hopi tað. Lukas 24, 50 til 52. Ja, lyftur upp inn í himin, hoyr her. Og hann leiddi teir út so langt sum til Betaniu, og hann lyfti upp hendur sínar og vælsignaði teir. Og tað bar á, meðan hann vælsignaði teir, varð hann skildur frá teimum og borin upp inn í himin. Og teir tilbóðu hann og vendu aftur til Jerusalem við miklari gleði, og vóru støðugt í templinum, prísandi og vælsignandi Gud. Amen. Vit lesa eisini Gerningar Ápostlanna 1. Gerningar Ápostlanna 1. Frá 8. Men tit skulu fáa kraft, eftir at Halgi Andin er komin uppá tykkum, og tit skulu vera mær vitnir bæði í Jerusalem og í allari Judeu og í Samariu og at ytsta parti jarðarinnar. Og tá ið hann hevði talað hesi tingini, meðan teir skoðaðu, varð hann tikin upp, og eitt skýggj tók ímóti honum út úr eygsjón teirra. Hvat skýggj er hatta her? Tað er tað sama skýggið, sum í Matteus 17 skuggaði yvir teir, tá Jesus var dýrdarumbroyttur, teir sóu hann í síni dýrd. Teir sóu hann í sínum uppreisnarlikami, í hansara æviga likami. Og tað skýggið er Halgi Andin. Halgi Andin er tann, sum kemur at reisa okkum upp og lyfta okkum upp inn í himin. Og meðan teir hugdu støðufastliga ímóti himni, sum hann fór upp, sí, tveir menn stóðu hjá teimum í hvítum klædnaði, hvørjir eisini søgdu: Tit Galileamenn, hví standa tit og stara upp inn í himin? Hesin sami Jesus, sum er tikin upp frá tykkum inn í himin, skal soleiðis koma á líkan hátt, sum tit hava sæð hann fara inn í himin. Hesin sami Jesus. Tann sami, sum bleiv gataður í síðuna, og gjøgnum hendur sínar og føtur. Tann sami, sum hevði eina tornakrúnu á sínum høvdi. Tann sami, sum bleiv pískaður á sín rygg. Hann kemur aftur. Hann kemur at, tað kemur at vera prógvið um tað, at hann er tann, sum hann er, til tað, at hann ber øll hesi merkini. Og so hasi dýrdarfullu, lýsandi, kærleiksfullu, mildu, blíðu eyguni, sum eingin annar hevur. Halleluja. Ja, tað kann eg siga tær. So eru vit komin til 28. Gleðiboðskapurin um Messias og hansara fullgjørdu frelsu skuldi røkka at heidningunum eisini. At heidningunum. Allan vegin at, yvir at, fram at, yvir at, allan vegin at. Jesaja 49,6. Jesaja 49,6. Og hann segði: Tað er eitt lættisligt ting, at tú skuldist vera mín tænari, til at reisa upp ættir Jákups, og til at endurbøta hinar varðveittu av Ísrael. Eg vil eisini geva teg til eitt ljós til heidningarnar, at tú mást vera mín frelsa til enda jarðarinnar. Tann, sum sigur hetta her, tað er Gud Faðir, og hann sigur hetta um sín tænara Jesus Krist, Messias, Guds Messias, tað er hansara, tað er profetiini um hann, vit lesa, at hann skuldi vera sendur til Ísraels ættargreinir. Tað var hann fyrst og fremst. Tað var hann fyrst og fremst. Men so sigur hann her, at eg vil eisini geva teg til eitt ljós til heidningarnar, at tú mást vera mín frelsa at enda jarðarinnar. Og soleiðis er Jesu Kristi frelsa eisini komin til Føroya. Heilt her norður her, tú. Og Grønlands enntá. Og hvar sum helst. Allastaðni. Lat okkum eisini lesa Sálm 22:31. Sálm 22:31. 31. Teir skulu koma og skulu kunngera hansara rættvísi at einum fólki, sum skal verða føtt, at hann hevur gjørt hetta. Hetta er endin á Sálm 22 um hendan líðandi her, sum líður, sum verður gataður. Teir skulu koma, hvørjir? Evangelistarnir. Ápostlarnir og trúboðararnir, evangelistarnir, og skulu kunngera hansara rættvísi. Kunngera hansara rættvísi, Jesu Kristi rættvísi, tað er prædika evangeliið, at tað er fyri, at einum fólki, sum skal verða føtt. Tað fólkið, sum verður føtt, tað er tað fólkið, sum hoyrir evangeliið og trýr tí, tá verður tað føtt, tað verður endurføtt, tað verður gjørt livandi andliga. Og hvør er boðskapurin, sum tað hoyrir? Jú, at hann hevur gjørt hetta. Hvat merkir hatta? Tað er fullgjørt. Hann hevur gjørt hetta. Hvat hevur hann gjørt? Tað er fullgjørt. Halleluja. Tað er tað, sum hann segði á krossinum. Tað er fullgjørt. Vit fara út og kunngera hansara rættvísi fyri einum fólki, sum skal verða føtt. Tað føðist. Nær føðist tað? Tá ið tað hoyrir hesi orð, tað er fullgjørt. Hann hevur gjørt tað. Harrin hevur gjørt tað. Lít á hann. Set títt álit á Jesus Krist. Hann er deyður fyri tína synd. Halla tær at honum. Lít á hann, trúgv á hann. Gev teg upp til hansara. Fult og heilt. Bið til hansara. Takk og lov. Takk og lov. So lesa vit Gerningar Ápostlanna 13. Gerningar Ápostlanna 13, 46 til 47. Her er evangeliið farið út um alt Jødaland, og sum enn er, hevur tað ikki ljóðað stórvegis uttanfyri, jú, tað er líka ljóðað í Samariu, tá ið Filippus fór oman til Samariu, Samariu staðar at prædika teimum Krist, og tey sóu undur og kraftagerðir henda har. Og tey tóku við Guds orði, og so sendu tey Jóhannes og Pætur oman har, teir løgdu hendur á tey, og tey móttóku Halga Andan. Men her hendir eitt skifti her, at Paulus, hann byrjar ímillum jødarnar, men so kemur tað har til, at hann sær, tá jødarnir eru herdaðir, herdir, tað verður ikki meir frelstur av teimum, nú fara vit til heidningarnar. Og frá tí tíðspunkti fór Paulus til heidningarnar. Vit lesa Gerningarnar 13, 46, 47. Tá vuksu Paulus og Barnabas djarvir og søgdu: Tað var neyðugt, at Guds orð skuldi fyrst hava verið talað til tykkara, tað vil siga til jødar. Men eftirsum at tit koyra tað frá tykkum og døma tykkum sjálvar óverdigar til ævigtvarandi lívs, sí, vit venda okkum til heidningarnar. Tá vendu teir sær til heidningarnar. Tí at svá hevur Harrin boðið okkum, sigandi: Eg havi sett teg til at vera eitt ljós hjá heidningunum, at tú skuldist vera til frelsu at endum jarðarinnar. Og her siterar hann júst tað, vit lósu í áðni í Sálmi 9, nei, Jesaja 49, 6. Halleluja. Soleiðis er frelsan komin til okkum. Takk og lov. Harri Jesus, vit takka tær fyri hesi 28 profetiini, vit hava hugt uppá og verið ígjøgnum nú í kvøld aftur. Takka tær fyri, Jesus, vit síggja, hvussu punktliga og hvussu fult út tú hevur uppfylt alt hetta her, Harri Jesus, og at Skriftin enntá siterar profetiið. Tí teir høvdu andans ljós yvir hetta her, teir sóu tað, og tá var uppfylt tað og tað. Tá var uppfylt tað, tá gekk tað út. Tá skiltu at her, at profetarnir, teir høvdu profeterað um ein ávísan persón, og tað var teg. Og Dánjal, hann nevnir enntá Messias í kapittul 9, 24, 26, 27, har á leið. At Messias skuldi koma, halleluja. Og hin líðandi tænarin tosar Jesaja um, og Móses tosar um ein, sum hann kallar Shilo, sum merkir tann sendi. Og Móses tosar um, at tú skuldi geva okkum ein profet, sum var líkur Mósesi, ein líka stóran, vit vita tað, Harri Jesus, at tú ert nógv størri. Tú ert hann, sum skapti Móses. Tú ert skaparin av øllum. Takk, at tú komst, og at øll hesi profetiini prógva tað, at tú ert tann, sum Skriftin sigur teg vera. Og so er tað tað, at spottarar siga ofta, ja, men Jesus segði ongantíð tað og tað. Jesus segði ongantíð tað og tað um seg sjálvan. Men Skriftin sigur tað. Øll Skriftin sigur okkum um, hvør Jesus er. Paulus og apostlarnir útleggja tað her, hvør tú ert, Harri Jesus. Og tú opinberaði evangeliið fyri Paulusi, og hann skrivaði øll brøvini, og vit hava alt hetta her. Og vit kunnu læra tað her frá tær, Harri Jesus. Eg biði um at signa hvønn einstakan, varðveita okkum í trúnni. Eg biði um, at hesi profetiini og tað, sum vit hava verið ígjøgnum, má vera til at rótfesta og grundfesta og styrkja ein og hvønn. Í Jesu navni. Amen.